lo ke. Kali neli lahai pirthe alam me pupelo ti, the nangli bang pulo Karbi. Pirthe alam si pu nangpo, nangli ta pirthe si kedo le. Ma nangli sining do mendo boi chitin ma. Ai nangli ya ke Sar Eng Arleng alam aron ningje peme thai ho. Bai Sar Eng kalilo, nanglitum la Sar si seta nangli ta ningkan thomkep ke soselo bo. Neli nai pui bang lalo. Mechot lo bo nangli ta. Lalo ti lailo ajal. Mechot lo bo nangli he. Ajal. Mechot kalilang ma nangli brain abang. Ajal chethan ta Karbi atum an ke apena nakur chidun-et nangpo pu alo ma nangli target abang ke. Neli le ke pu ne dun-et nangji pu neli mantu le pu. Te nangli pamo ningje ke lason pinalo. Government sakori keklem do bang dun nangkoklo. Kadokave ta he dun nang-et pu he. Dun nang, aning kehang atum un ate dundedet tame lo bang. Halo dak kedover atum ke bang dun nangkoklo. Chetokdetlo bang. Te dak Karbi Anglong atum an ente yo sok. Akur ta kedun pu kali det le. Kachetokdun pu abang le. Akur kedun ke neli piso ke akur kedun ke Teronpi akur lo kedun. Pada government along etok nangkoklo Teron pu, te Ingti Kathar pu. Lapen an akur chetoklo lake India apdang sita bang government atum asonsi keklem. Ta Karbi atum bang lake neli matha ateng te heno pu alam si neli matha dam madu Karbi ta lason bang heno. Heno lo sita henopik an ne nang do-olang le. Akur hian che-endet ta akur do-olang le. Halatum an bisar serak no ne. Kalilo. Neli ke, neli kur hijan le ke-en kalidet ke. Acha, ante nangli chini ateng pulotangte la Karbi atum an abang ke. Hala ke Bajrai ke akur, hala ke aphrang ke. Elo ti choklo la. A-ok avi ta Bajrai a-ok avi si kedo ke hala ke. Kali itum a-ok avi ke phophe ke. Phophe, phophe. Seta neli na, laila he. Pilo nangli ta behang kamanghu re. Te kamanghu mane neli mathai abang ke lalo, nang non nangli ke ningje ateng pulotangte mane la Karbi atum an abang ke, apena nakur abang ke, mane chetokdun me pu ajat abang lo bo nangli, jongjong abang tha abang ke. Karbi atum chetokdundedet tangte chetok nangli India government along, Assam government along klepin pen, ba klem seta chetokdundepin ta un pu ante lake mesenlo. Seta la apiso, amatsi neli piso ke Bongali, bang Bengali a-ain pensi Assam government alongsi ke-endunlo, Assam government atengsi. Nangli ba. Ane nangli chinine ma neli piso Bengali pu. Oh, chinidetlo. Neli alangliphan non. Nang non na neli nangthanpo. Non alangliphan jongsi neli piso aphan Teronpi pu neli bidetlo. E-ok avi je phone nangne po pusi piso en nangne ke mati. Ikur ijan en nangne po ke mati di. Neli ok avi ke kalidet. Ke phophepinlo. Bongali he lake. Lapen seta tika kedo ahut akur dunlo, akur ponlo neli ong atum. Teronpi pulo. Amatsi identity card along Teronpi pu chetoklo. Dei.